ກໍກຳລັງຍ່າງເຂົ້າໄປໃນງານລາວ LCC ຢູ່ແຊນດີເອໂກ ເພິ່ນເຮັດງານສະເຫຼີມສະຫຼອງປີໃໝ່ລາວສອງມື້ໜຶ່ງຄືນ. ລາວ LCC ຈັດແຂ່ງຂັນນາງງາມແຕ່ລະປີພ້ອມດຽວກັນນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຍັງເອົາລູກສາວເຂົ້າມາແຂ່ງຂັນອີກດ້ວຍ. ອ້າວ ເປັນແນວໃດກໍຂໍເຊີນເຂົ້າໄປຕິດຕາມ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ. ມາເດີ ມາເດີ. Hello ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Team Red today. Yeah. Team Red, Team Red. Oh, thank you. Thank you. ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ. ສຸດຫຼໍ່ໄດ້ກໍເຫັນເນາະ. ເຮົາຕ້ອງເຊຍແວລາຣີຕົວະ ແວລາຣີຈະມາ ຈະມາ ແວລາຣີ ສີລະວົງ number 10. Number 10. Go, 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 go. Go, Valerie, go. Go, Valerie, go. ງານປີໃໝ່ລາວ ໂດຍຈັດຂຶ້ນຈາກ LCC ເນາະ ຄະນະສູນກາງວັດທະນະທຳລາວແຫ່ງເມືອງແຊນດີເອໂກ. ສຳລັບລາຍການຕໍ່ໄປ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຈະຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແກ່ພິທີກອນທີ່ຈະມາດຳເນີນລາຍການສຳລັບນາງງາມໃນຄ່ຳຄືນນີ້. ສະນັ້ນຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແກ່ທ່ານ ວັນນະສິງ ແກ້ວດາລາ ພ້ອມດ້ວຍນາງສາວ ເກດາ ພິມມະສອນ ອອນວັນ ອອນເພັນເນາະ ເດີນະ. ສະບາຍດີປີໃໝ່ກັນເດີ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີປີໃໝ່. ຂ້າພະເຈົ້າ ວັນນະສິງ ແອນໂທນ ແກ້ວດາລາ ທີ່ມາເປັນພິທີກອນສຳລັບເພງພິທີສົງການ ຫຼືວ່າ Miss Lao San Diego 2025 ຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກໆທ່ານທີ່ໄດ້ເກີດສະໝັກ ແລະ ເວລາອັນມີຄຸນຄ່າຂອງພວກທ່ານ ເຂົ້າມາຮ່ວມສະເຫຼີມສະຫຼອງ 33 ປີກໍໄດ້ເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຈັດງານສະເຫຼີມສະຫຼອງປີໃໝ່ລາວຢູ່ໃນເມືອງແຊນດີເອໂກ. And this evening, my co-MC is Jada, former first runner-up last year. So we would like to, you know, invite everybody here. So welcome everybody. With further ado, we're gonna introduce all these beautiful young lady. I believe there are 12 of them, right, Jada? Hello everyone, I hope we're having fun today. So let's welcome my first contestant, contestant number 1, Winter Sunset, sponsored by Lam Restaurant. She is 16 years old and currently resides in San Diego, California. She is currently a sophomore in high school and is taking part in ອຸປະຖຳແມ່ນມາລາແມສຕຣາຄລີນິກ ນາງສາວວິນເຕີ ແສງເອ ອາຍຸ 16 ປີ. Now we're gonna welcome contestant number 2, Debbie Barnabas, sponsored by Bossy Honda of Lemon Grove. She is 28 years old, currently living in National City, California. She has a bachelor's degree in biological psychology and is currently working at a local high school as a youth leader. ນາງສາວແດບບີ້ ອາຍຸ 28. Now we're gonna welcome contestant number 3, Isabel Hernandez, sponsored by Baker Hill Law Firm. She is 19 years old and is currently residing in San Diego, California. She is working towards her associate's degree for sociology at Southwestern College and will transfer to San Diego State University. Round of applause! ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 3 ແກ່ນາງສາວອິຊາເບວ ເຮີນແນນເດສ ຜູ້ອຸປະຖຳແມ່ນຫ້ອງການທະນາຍຄວາມ Baker Hill Law Firm. ນາງສາວອິຊາເບວ ອາຍຸ 19 ປີ ປັດຈຸບັນອາໄສຢູ່ເມືອງແຊນອິຊິໂດຣ ລັດຄາລິຟໍເນຍ. ຂໍຕົບມືເປັນກຽດຄັ້ງໜຶ່ງແກ່ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 3 ອິຊາເບວ ເຮີນແນນເດສ. Contestant number 4, Benamdi Mao Sweet Delai Yoshino, sponsored by attorney Newton Champon. She is 23 years old. She will be graduating from San Diego State University this spring with a Bachelor of Science degree in Applied Arts and Sciences, emphasis in Child and Family Development. Benamdi is passionate in providing nurturing and influential care for children that allows them to be confident individuals in their adult lives. Let's give her a round of applause. ຕົບມືເປັນກຽດອີກຄັ້ງໜຶ່ງໃຫ້ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 4. Welcome contestant number 5, Brianna Ray, sponsored by Wat Lao Rana Mongkol. She is 24 years old, currently Vegas, Nevada. She has a bachelor degree in nursing and is a registered nurse with experience in medical surgery, telemetry, and case management. ໝາຍເລກ 5 ໄດ້ແກ່ນາງສາວ ບຣີອານາ ເຣ ຄູປະຈຳແມ່ນວັດລາວລັດຕະນະມົງຄຸນ. ນາງສາວ ບຣີອານາ ອາຍຸ 24 ປີ ປັດຈຸບັນນາງອາໄສຢູ່ເມືອງລາສເວກັສ. ຂໍຕົບມືເປັນກຽດອີກຄັ້ງໜຶ່ງໃຫ້ແກ່ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 5. Contestant number 6, Sarah Sim Swan Ko, sponsored by JP Morgan Chase. She is 19 years old from San Diego, California. She is currently a sophomore in UC San Diego, majoring in theater. During her free time, she currently likes to write her own music, be active in her community, and spend time with loved ones. ແກ່ນາງສາວ ຊາຣາ ຊິມຊວນໂກ ຜູ້ອຸປະຖຳແມ່ນທະນາຄານ JP Morgan Chase. Contestant number 7, Yumi Sweet Alive, sponsored by Bangkok IB Supermarket. She is a 22-year-old college student studying dental hygiene alongside being a caretaker for her grandmother. She is proud to be a San Diego native. During her free time, she enjoys going to the gym, the beach, and learning the linguistics and history of languages like French, Spanish, and Japanese. Let's give her a round of applause. ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 8 ໄດ້ແກ່ນາງ ເອບິເກວ ລິນທະຈັກ ຜູ້ອຸປະຖຳແມ່ນຫ້ອງອົບນວດຈຳປາໄທ. ນາງ ເອບິເກວ ອາຍຸ 27 ປີ. ນາງສາວ ເອບິເກວ ອາໄສຢູ່ເມືອງແຊນມາໂກສ ລັດຄາລິຟໍເນຍ. ນາງເປັນສິນລະປິນ, ນັກກາຍະພາບບຳໜັດ ແລະ ນັກທຸລະກິດ. ປັດຈຸບັນກຳລັງສຶກສາຢູ່ວິທະຍາໄລພາໂລມາ ວ່າຈະຈົບການສຶກສາເດືອນໜ້າ. ຂໍຕົບມືເປັນກຽດອີກຄັ້ງໜຶ່ງແກ່ ເອບິເກວ ລິນທະຈັກ ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 8. We're gonna welcome on contestant number 9, Alyssa Salazar, sponsored by Meat Home Supermarket. She is a 23-year-old and is deeply rooted in San Diego, California. She is a high school graduate who is eager to get into the workforce and currently in a stagehand in Area Ridger. ນາງສາວ ອາລິຊາ ອາຍຸ 23 ປີ. ນາງມີຮາກເຫງົ້າ ແລະ ພື້ນຖານຢູ່ເມືອງແຊນດີເອໂກ ລັດຄາລິຟໍເນຍ. ນາງໄດ້ຈົບຮຽນອຸດົມສຶກສາ ແລະ ຢູ່ຮ່ວມກັບເດັກວັຍລຸ້ນ, ເຂົ້າເຮັດວຽກເປັນຜູ້ຊ່າງປະກອບເວທີ ແລະ ຊ່າງປະກອບອຸປະກອນໃນສະໜາມກິລາ. ຈາກປະສົບການເຫຼົ່ານີ້, ນາງສາມາດໃຊ້ຄວາມສາມາດຂອງນາງເອງທາງດ້ານດົນຕີ ແລະ ຂໍຕົບມືເປັນກຽດອີກຄັ້ງໜຶ່ງແກ່ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 9 ອາລິຊາ ຊາລາຊາ. Welcome contestant number 10, Valerie Silvon, sponsored by BMO Private. She is a 19-year-old from East Bay, California. She is currently a pre-nursing student at California State University, Long Beach. Her applause. ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 10 ໄດ້ແກ່ນາງສາວ ວາເລຣີ ສີລະວົງ ຜູ້ອຸປະຖຳແມ່ນເອື້ອຍ ຟຣາຍເດ. ນາງສາວ ວາເລຣີ ອາຍຸ 19 ປີ. ນາງມາຈາກເມືອງອີສເວລ ລັດຄາລິຟໍເນຍ. ປັດຈຸບັນນາງເປັນນັກສຶກສາພະຍາບານທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລຄາລິຟໍເນຍ ເມືອງລອງບີຊ. ຈຸດເປົ້າໝາຍຂອງນາງຢາກເປັນນາງພະຍາບານທີ່ເດີນທາງໃນທີ່ສຸດໄດ້ຮັບປະລິນຍາໂທເປັນນາງພະຍາບານ. ຂໍຕົບມືເປັນກຽດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ນາງສາວໝາຍເລກນຳເບີ 10 ວາເລຣີ ສີລະວົງ. Now we're gonna welcome contestant number 11, Rachel Gail Panamong, sponsored by Soy Pay Casino. She is 22 years old and is a sophomore in college working towards her bachelor's degree in nursing. She is currently a certified nursing assistant where she helps patients in their everyday lives. She is also a traditional Lao dancer for of San Diego and Sao Lao Medicine of Portland. In her spare time, she likes to spend time with loved ones and cook. Let's give her a round of applause. Welcome our last contestant, contestant number 12, Kimara Maney, sponsored by Cal Coast Credit Union. She is 19 years old and is currently working towards her Bachelor of Science degree in nursing. She comes from a family who is in the medical field, and her mother, who is a medical provider, and a sister who is a registered nurse, and have been inspired to follow a similar path. Credit Union. ນາງສາວ ຄິມມາຣາ ອາຍຸ 19 ປີ. ປັດຈຸບັນນາງກຳລັງສຶກສາເພື່ອຈະໄດ້ຮັບປະລິນຍາຕີໃນວິຊາແພດສາດ. ນາງມາຈາກຄອບຄົວມີພື້ນຖານທາງດ້ານແພດ. ສອງ. ໃນໂອກາດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຂໍເຊີນທ່ານຜູ້ມີກຽດທຸກໆທ່ານໄປຊື້ດອກໄມ້ທີ່ມາມອບໃຫ້ແກ່ນາງສາວ 12 ນາງກໍໄດ້ເນາະ. Please, this is will be the first round for Miss Popular Choice. This is the one way to fundraising so we can support the Lao New Year over and over the year. So the flower tables in the corners over there is open. So please go buy the flower lei and then come up here and then the committee will present all these 12 young lady. ກຳມະການກໍເລີຍເນາະ ມອບໃຫ້ນາງສາວ 12 ນາງ. If you guys have a flower or leis that you would like to present to each contestant, please contact anyone in here. This is exciting. I think you remember this stuff, Jenna, like last year? I remember this, yeah. It was fun. I liked it. And everyone came up and take pictures. It was fun. Don't be afraid to come take pictures with the contestants. They will love it. It will be a great picture opportunity. ຖ່າຍຮູບ. Yes, you know, this is exciting here. I mean, like, you know, this is the only way that you can help support the Lao community. This is one way we fundraising, so we can provide this kind of program and many other programs to keep our traditional, you know, make it more exciting for every year, right, Jenna? Oh, yeah. ໂອເຄ ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍໄດ້ເນາະ ກະລຸນາກໍໄດ້ ຖ້າທ່ານມີຊ່ອດອກໄມ້ ຫຼື ພວງມາໄລທີ່ຈະມາມອບໃຫ້ນາງງາມ ນາງສາວ ກະລຸນາກໍໄດ້. ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄດ້ນະ ຄິດວ່ານາງສາວນຳເບີໃດຈະໄດ້ຊະນະເລີດໃນ ເປັນຂວັນໃຈປະຊາຊົນໃນມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ຍັງອີກ 5 ນາທີກໍໄດ້ເດີ ຍັງອີກ 5 ນາທີ ເພິ່ນວ່າມາກະຊິບກະຊາບວ່າຍັງອີກ 5 ນາທີທີ່ຈະນີ້ ເພາະວ່າມື້ອື່ນຍັງມີອີກສອງຮອບກໍໄດ້ເນາະ ສອງສາມຮອບ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ໂອເຄ. There's more for tomorrow as well. So please support Lao Community Culture Center so we can help continue celebration of Lao New Year, 34 year next year. Okay, everybody, alright. ເມື່ອລະຫວ່າງດອກໄມ້ນະ ຂະນ້ອຍເນາະ ກະລຸນານະ ຂະນ້ອຍເນາະ ຍັງອີກ 2 ນາທີ ຂະນ້ອຍເນາະ ເພື່ອໃຫ້ນາງສາວທັງ 12 ນາງຈະໄດ້ອອກໄປພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂະນ້ອຍ. ມີກຽດທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ໄປຊື້ພວງມາໄລ ຫຼືວ່າຊ່ອດອກໄມ້ ອັນນັ້ນກະລຸນາເອົາມານະ ຂະນ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າວັນນີ້ຈະໄດ້ເຂົ້າສູ່ໃນລາຍການຕໍ່ໄປ ຂະນ້ອຍເນາະ. Okay, this is final. Please, whoever have the flower or leis, please bring them on right now. So we will proceed into the program. ກະລຸນານະ ຂະນ້ອຍເນາະ ທ່ານຜູ້ມີກຽດທີ່ຍັງມີດອກໄມ້ຫຼືຫຍັງ ນອກຈາກນັ້ນແລ້ວ ໂອເຄ. Two more tomorrow. So for those that did not get a chance to buy tonight, there will be two tomorrow. Okay? So please, contestant number one, lead the way so you can get some rest and we'll get into the program. Please, contestant number one, follow them, everybody. Please, okay, just follow them, everybody. Go. Come on, take a walk. Come on. ຄັ້ງໜຶ່ງກໍໄດ້ແກ່ນັກສາວ 12 ນາງກໍໄດ້ເນາະ. Let's give them a round of applause. Cheer them on, people. Cheer them on. ນັກສາວນຳເບີ 12 ເຄມຣາເວນີ ຂໍເຊີນຄະນະຜູ້ອຸປະຖຳກໍໄດ້ເນາະ ທີ່ 12 ທ່ານກໍໄດ້ ຂຶ້ນມາຄວງກັບນາງສາວ 12 ນາງກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍຂໍເຊີນຄະນະວົງດົນຕີສະບາຍດີ ຊິໄດ້ມາເປີດເພງລຳວົງໃຫ້ແກ່ນາງສາວ 12 ນາງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະອຸປະຖຳກໍໄດ້. Sponsors, please come up to your contestants. We are gonna do the sponsor ລຳວົງ. Thank you. ຂໍ sponsor ມາເຕັ້ນນຳ contestant ນາງງາມ. ສະ